Haino hai lamsogo tabukni kok. Norokni bwskango kwtal mangpili tubui phaikha. Marahaduk ADC Village, Sonkholai Regional Committee eba party IPFT ni bedek ni saktharmung bai tini haino hai Labaino Chowpara rwngnok nokhla bwskango kwrwi chukjakya nukhungni lukurokno mairung bakjakkha. Aboni yagulo Doroni. Phaide. Aro bag rwdi. Bal khai bo sui rw kunjak, kok kunjak bisingo no. Aboni yagulo ta phaide Ritu. Ta cherai no waisa rwdi. O fingerprint tubang ya. Mo haino ang twi thik saran. Aboni yagulo phaide Rampoti. Te kung abo tla bode nukla. Toi pha bung ma khugo toi. Nwng se bole sonai ba. Yang se yang. Wasa duita ri hai si dara. Baban bego khe. Prodon. Tarpore Komla Ranjan. O, yang sir hokore. Abo yang sir hokore. Aro dale. Hatal, hatal di.